Hello, friend. Pini nangli tu mafan la so video long na ke than ponji mate na ki wan pi la bang ke online pen PM Kisan ko sonsi ke apply neng jima la so puthak si pini nangli tu mafan la so video long na than pachini ponek po nangli tum jong si apply pulutang te la so video la bang ke kicheng pin kijut an nangli tum kilang neng ji la bang ke kenang ik sot lo la pe nangli tum jong si la so YouTube channel na anta subscribe kelang pulote pada de pen subscribe ikon la pen video stamen nangli tum share ponikonตั้งแต่นอนประเทศเป็นหลังปนนัง PM Kisan ออนไลน์ก็ส่งสิเกย์ปลายเนงจิมาและสอบพุทธักเจตานปนนัง PM Kisan ออนไลน์เกย์ปลาย process นอนประเทศเป็นเจตานปนนังและเป็นหลังปนนังกิจเองซีนาลิตุม pmkisan.gov.in และเว็บไซต์ดงวางนังโปวางลบปุโรเตนาลิตุมสกรีนลองและส่วน details มาแต่อาร์จันและบางเกนังจิกลังอีกโปและเป็นPM 18 installment PM Kisan la bangi kedam tang hot 15 October ani dak thap poni gelo la pen komad mat sikilong dun man hale tum so comment box long pachini ngon so video comment along tang ye non new farmer registration na puthak da esong sonia lam chithan polonang kicheng si new farmer registration ani tum dak thek ponlong exi la new farmer registration adim nali tum berig nang po la pen new farmer registration long ber ponik de pen phi puthoding hong ik chenang po Lapenda new farmer registration form mangching pu ponik ponang litum dak hini option long ponik ji kichengsi dak rural farmer registration lapen urban farmer registration do dak already dak rural puloten alitum la rural area long select nang pu lapen alitum dak select ponik det pen api puthar nalitum keber tu nangji labang keda Aadhaar number lapen dak Aadhaar card long killing a mobile number lapen state choose ponang po mate select ponang po lapen dak screen long kido captcha nalitum la captcha code podim berpen nalitum la get OTP pulong bernang po get OTP long ber ponik de pen api OTP nang lik po OTP ba nalitum la enter OTP podim ber ponigon OTP ber pon igdet pen api puthot nalitum la captcha la bangke nalitum ber thunang lang la captcha code podim la pen nalitum captcha ber tang de pen api la submit puthek longji la submit adim nalitum ber thunang po submit long ber det pen api Aadhaar ahin pen da puthot OTP akon nang pi thu po la so OTP Aadhaar OTP bang nanglitum la enter Aadhaar registered mobile number OTP po la sodim nalitum ber nang po OTP ber det pen api puthot nalitum la thek thulongi la verify Aadhaar OTP pu la sodim nalitum bernang po verify Aadhaar OTP along ber pon igde pen api puthot nalitum la captcha ta ke ber thu nang ji kinang sotla dia ikta nele captcha ber pon tu po Aadhaar card long killing a mobile long pen OTP ba nang lek po la so OTP nalitum bernang po puthot as dak kido captcha te nalitum la captcha bang ber thu nang po la pen puthot da terms and condition da already tick do tang po la pen puthot nalitum la verify Aadhaar OTP podim nalitum bernang po verify Aadhaar OTP long ber dat pen api puthot da api chingpu pon thu ik po la pen non bank ke la dak personal details nalitum dak thek pon long ikji la pen non la original a form la bank ke non fill up nang po ka fill up ni a process nalitum kicheng si la dak pen district la pen sub district block la pen village la select nang po la pen already la dak bank ke nang litum farmer details personal details la bank ke ka apply vek abang phi mate abang pu amen la pen gender da automatic select nang po la pen category bang nang litum dak pen ka select nang ji kenang sot lo la pen hot nalitum la selected pen api puthot nalitum la farmer type nalitum dak pen select nang ji kinang sot la pen select ID type la bangke type of identity proof Aadhaar card already do po la pen Aadhaar card number nalitum la dak thek pon long thu ik po la pen mobile numbers tame already nalitum ka fill up tang se do po la pen nalitum da address la pen pin code la pen father kalte mother names tame nalitum dak do po la pen land documents nalitum long kidonang ji kinang sot la si land registration ID la bangke nalitum la dak mate la land registration ID la sodim ki ber dunang ji kinang sot lo la land registration ID ber igdet pen api puthot nalitum dak pen ration card number ki ber nang ta kinang sot lo date of birth da automatic select tang do po la pen
acceptance 4 p.m. Kisan mandhani yojana nalitum dakpen select ponang po yes man no man nalitum labang ke select nang ji kinang sotlo nalitum dakpen yes let's bear don igon napen yes bear that pen api puthot dak owner landing holding labang ke nalitum dakpen ka fill up don nang ji kinang soto nalitum along land documents se doi la sinalitum la solo hal solong le bang nalitum single ma mate join mate nalitum kumane pen ka cherap duma la so details nalitum dak fill up nang po fill up ji afa nalitum la add po option do ji la so dim sinalitum ber nang po la pen add long ber that pen api puthot nalitum dak thek long ji la survey katha number nalitum tok nang po la pen dak Kesra number la pen area ka anma la so details taminali tum theklong tognang po la pen land transfer status before after mate pata number nali tum dak doma avema la tanali tum ka fill up ning chikinang solo la pen land transfer details la tanali tum dak pen ka fill up ning chikinang solo la pen land deed vesting so that's taminali tum dak tok donang po jong sinali tum along land pota do pulotang te la pen land porta nalitum upload dak fill up thai afi puthot nalitum puthot longle ako longle porta add thulang pule nalitum la add podim berigon lalte da add pontopo la pen land documents nalitum dak pen ka upload nang ji kidang sodlo land documents ka upload ji afan la choose file podim doji la choose file podim nalitum berigon berdet pen afi nalitum dak pen option long pon ikoji nalitum adim stomach uplek tok igji nili dak media picker long ber pon ikpom media picker long bear pon ekdep me finally tum also a file long nalitum la land documents bangke do mahalo so photo mate do pdf nalitum upload nang po la pendak documents uploaded pen api nalitum la save podim berigon save long bear pon ekdep pen api a sub so dak loading pon ekpo la pen loading date pen api nalitum dak thek pon long exi screen long nalitum dak thek pon long ekpo status labang ke record has been submitted successfully your farmer ID nalitum dak farmer ID dak jethek long pola so a farmer ID labang ke nalitum dak screenshot kalite nalitum nanestame nalitum la so number bangke tok ekdet nangpo lapen successfully dak apply alo lapen non approval afan dak penan arjiding dak nang iglang 10 to 20 days nang kokathek ba chekloijon nang kokathek labang ke aprang si chini ponik pola pena so farmers status kelang ji afa nalitum puthot bag wang tunang po bag wang penalitum dak thek pon long exi know your status puthek long ji la know your status podim berigon jong se ladak penalitum problem to pulte puthot same process lo nalitum dak thek long ji la know your status pul la sodim nalitum option bucket thek pon long exi la sodim nalitum bear ponikon know your status long bear ponik de pen afi puthot nalitum dak thek long ji enter registration number mate farmer ID nalitum dak bear ignang po la pen la captcha la bangke nalitum la captcha code podim bear nang po la pen get OTP pu beregon get OTP long bear ponik det pen afi nalitum dak kipidun a mobile number along OTP lek po so OTP bang nalitum fill up pen nalitum details bangke so ek po mate thek pon long ek po jola hello online ka apply la short information nalitum fan nang ki 1 pa nalitum stame hemini loan pen nalitum mina mobile pen stame online la bangke apply ek me stame nilihin pen la bangke 100% accept vexi la pen long vexi bang pun athema la bangke government are ding sido bangko ane arji ke dingji la bange puthek the la sikidam tang hojong nalitum apply dun lo pulotang te nalitum long dun lo mal long lema mate approve alama approve prema nalitum la so comment along pachini ignon la so video comment long la pen kidam tang 18 installment bangko ansi ke long dun ma komad ma si ke long dun ma la tanalitum than pachini ignon la pen video nalitum share porigo karabieng long rat tame palang nang la pen pachini igna la sonsona video ke lang long ver je fan pura nalitum la so youtube channel la bangke subscribe ignon to change your